Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PM Kisan portal te moikhan ekta option dikhibo pari ase. Etu tu hoile tu kunba beneficiary khan para hota baji kuri thake. Etu tu hoile tu PM Kisan portal te know your status check kura time te poila tu hoile tu SBI account te ahi thakishe, aro etu piche te tu ki laga account te jaishe etu nabuji. Etu tu hoile kina check kuribo aro etu tu kina janibo, etu la opor te kunba beneficiary khan para najania khan para hota baji kuri thaka karne etu video banai na ase. Ekelog sabo. Yate tu hoile tu Farmers Corner te Know Your Status koina option ekta ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile Know Your Status koina ena interface dikhai dibo. Yate tu hoile tu moikhan kuri thaka nishina Enter Registration Number, yate NL para start kura, etu fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same yate fill kuribo. Ena kurina Get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kurise koile yate apuni laga phone te OTP ahina thakibo. Yate OTP fill kuribo. Ena kurina Get Data ke click kuribo. Get Data ke click kurise koile Personal Information koina ena interface dikhai dibo. Yate tu hoile registration number, date of registration, name of farmer, aro father's spouse name, address, mobile number koina eneka interface dikhai dibo. Aro niche te saise koile tu yate tu hoile tu eligibility status koina land seeding no, eKYC status yes, Aadhaar bank account seeding yes koina eneka interface dikhai dibo. Aro niche te saise koile tu yate tu hoile tu latest installment details koina five installment dia tu moikhan yate dikhibo pari ase. FTO process yes, aro niche te saise koile payment status fifth installment payment done, aro payment mode tu Aadhaar thakishe, bank name tu hoile State Bank of India thakishe, account number aro UTR number aro credited etu date te apuni laga account te credit kura eneka moikhan yate dikhibo pari ase. Etu tu hoile tu State Bank of India te fifth installment tu pa tu moikhan dikhibo pari ase. Fifth installment tu State Bank of India te ahi thakishe, hoile bi etu piche te tu ki laga account te ahishe sabo. Yate tu hoile tu same beneficiary ase, hoile bi yate sa time te 15 installment tu hoile India Post Payment Bank te aha tu moikhan dikhibo pari ase. Yate bi detail para dikhina ase, payment status tu hoile 15 installment payment done, payment status yate bi apni khan ke dikhai di ase, payment mode Aadhaar aro bank name tu hoile India Post Payment Bank koina yate dikhibo pari ase. Etu tu hoile tu first te tu hoile State Bank of India te ahi thakishe, aro etu piche te hoile tu India Post Payment Bank te aha eneka moikhan dikhibo pari ase. Kunba la tu hoile State Bank of India te receive kuri thakina aro India Post Payment Bank te pa bi moikhan huni paise aro dikhibo pari ase. Etu karne first te State Bank of India te ahi thakishe SBI te koina, aro alag te tu naibo, etu bi nohoi, hoile bi DBT link kotha ase tate ahi jana thakibo. State Bank of India te ahi thakile bi post office te aro nohole ba cooperative te nohole India Post Payment Bank te ahi jana thakibo. Etu karne DBT kote link ase etu check kuribi, kile koile tu ahai thakina bon hoi jaise ena koina narukhi jabi. Kote DBT link kurise tate ahi na thakibo. Kunba tu account nakhulile bi Airtel Payment Bank te ahi jai na thake. Etu karne kunba beneficiary khan tu hoile tu State Bank of India te ahi thakishe aro rukhi jaise, reject kuri dise bola eneka mon dukh ena bi thake. Hoile bi SBI, State Bank of India te ahi thakile bi cooperative te ahi na thakibo. Kote DBT link ase tate ahi na thakibo. Eneka alag alag bank te eneka DBT kote link ase tate ahi jai na thake. Etu karne ahai thaka bank account te aha nai koina narukhi jabi. Kote DBT link ase check kuribi koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aji etu video bana tu hoile tu kunba notun khan beneficiary khan para ami laga account te poisa ahi thakina rukhi jaise. State Bank of India te ahi thakishe hoile bi etu tu 14, 15 installment tu le na ahi na rukhi jaise. Etu 13 tak hi ahise, 14, 15 tu aha nai. Etu tu ki hisab te ase na, bank account thik nai na, kineka ase na, eneka hota baji kuri thaka karne etu tu hoile tu DBT link kutta ase etu la account te jai na thakibo. Etu karne bank account te ahai thaka rukhi jale bi alag account te ahise na nai koina apni khan bank te bicharibi aro DBT link kota ase koina account tinta charta khola khan bi kote DBT link ase tate jai na thakibo farmer laga poisa toh koina apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saishe bishi khushi paishe. Aji karne imani. For more updates sai thakibi Tanakate.